Mon Local Taxi Association khan pra aji tai khan laga launching program Mon Town Private Bus Stand te loishe. Program te DC Mon, SP Konyak Union, Konyak Students Union, KNSK, 11 ward members, taxi owners aru well wishers khan shamil thakishe. Konyak Union President Tingtok Konyak pra program te kotha kura homoi taxi drivers khan ke Mon District to itya drugs laga against te larai kuri ase aru taxi union khan ke tai khan laga services time te anti social activities khan nakuribole appeal kurishe. Taxi fare to general public pra afford kuribole paribole laga rakhibole junaishe aru Konyak Union pra taxi association ke aru tai khan laga kam ke support kuribole laga encourage kurishe. SP Mon T O'Neill Kochi IPS pra bi program te kotha kura homoi taxi drivers khan ke hodai traffic rules obey kuribole, parking regulations khan follow kuribole aru bacha aru maiki khan logote travel kuria time te bishi hoshiar thakibole advice kurishe. Officially launch kuribole kuri kena aha toh moikhan sab Konyak karne aru Mon Town karne ekta dangor din ase. To etu laga significance ki ase, etu meaning to ki ase, etu olop apni khan ke janai dibole mon ase. Etu government pura recognize kura laga vehicle, government pura under Motor Vehicle Act etu permission, permit ase, etu norms te ase. Etu koi kena tai khan niyam to poila pura banai kena ase. Hoile Mon Town te to moikhan taxi laga service eneka systematic thaka nai. To first of all moikhan Mon Local Taxi Association ke thankful hobo lage. Tai khan sab driver khan ke gari khan arrange kuri kena sab manu ke milai kena ekta association banai kena aji din te etu realize kuri kena etu ke successful kuri kena aji launch kuribole ahi kena moikhan sab jama hoi kena thaka to etu sab town karne bhal din ase. Hoile bi ketia apni dangor kam kuribo, etu time te responsibility bi dangor hoi. To age koa nisina apni khan etu bhara kiman lobo etu laga, etu bhara to business kuri kena profit loa laga kotha ekla na hobo lage. Apni khan etu bhara loa laga aru public laga paying capacity aru apni laga genuine price, etu mujte ekta balance banabo lage. Apni khan last loss khai kena chalabi, etu bi koa na hoi. Hoile bi khushi khushi paisa charge kuri kena public ke taxi service dile to etu to bishi success na hobo. Aste aste etu service to harai jabo aru association laga naam bi biya hoi jabo. Etu karne etu laga rate, price fixation, taxi laga bhara kiman hobo lage, etu karne moikhan district transport officer ase, local taxi union ase aru moikhan town council ase, tai khan milai kena time to time etu laga rate revision kuribole time to time moikhan notify kuribole ulai thakibo. To etu karne apni khan bi etu hisab te bhabna kuri kena hi etu taxi to apply kuri thakibi. Moikhan district te ekta Regional Transport Authority thake, RTA. To transport laga sab matter to RTA pura sai thake. RTA laga chairman to DC thake. Hoile bi moikhan to directive to apni ke di thakibo. Hoile bi follow kuribole to rule abiding to apni khan hobo lage. Etu ekta, the balance between the price and the service you are rendering to the people of the town. Etu mujte balance thakile hi moikhan la taxi service aru association to success hobo. Dusra to age moikhan KU president pura koa nisna, taxi te illegal kam na kuribi. Taxi has been the good medium for the illegal things. Kunba to mudu loi kena birabo, kunba to drugs loi kena birabo. Age te apni khan jane ase, moikhan town te, district te war against drugs to age pura kuri kena ase. So the taxi should not be used as a shelter or a medium of the drugs. Etu responsibility to association laga ase, moikhan driver khan laga ase. Etu number 2. Number 3 te kobole mon to taxi laga rule ase. SP sahab pura koa nisna traffic rules. Traffic rule thik pura follow kuribi. Aru taxi laga condition, health condition, tate ki ki apni ke paper rakhibo lage, etu bhal pura rakhibi. Jodi etu na rakhile to apni etu ekla niyam follow kuri kena apni ke dukh dibole laga kotha na hoi. Government pura niyam bana to apni laga safety, etu passenger laga safety, aru taxi te bi capacity thake, iman iman manu pukhibo lage. To utu hisab te jabi. Ek din karne 10-20 taka extra uthai kena kiba din te accident ki ki hoile to etu laga to loss bishi dangor hobo. Etu loss to you cannot repair in the coming days. To kobole mon to rule abiding hobole try kuribi. And I will request the association as well the district transport officer to ensure that they are following all these rules. Aru itya to aji din to iman bhal ase, moikhan taxi first time dikhi ase, khushi la kotha ase. To I hope ki aha time te bi apni khan etu bhal para cholai kena, bhal para maintain kuri kena, aru aste aste etu laga number bi olop uthibo. Etu bhabna para moi kotha janai di ase. Aru last te As a chairman of the District Transport Authority, I extend my best wishes to Taxi Association for launching this program. Thank you so much.